Анастасия Сивцева, Ефрем Иванов. Абсолютно тоски. Олегундян долго дивив по галах. Дюдюсь я від сына Танетья. Вячеслав. Я бы хотел отметить, что ну, вот, у нас в бальных танцах, в принципе, самое сложное всегда быть партнером. А в данном проекте получается, что там, где партнер выступает в роли как бы непрофессионала, им ну, чуть-чуть, но сложнее. Вот. Сегодня вот Ефрему было немножечко тяжело с Настей, с нашей такой зажигалочкой. Вот. Но я хочу отметить, что он большой молодец, что он не побоялся, что он вышел, что он все равно всю свою программу довел до конца. Поэтому ну, большое спасибо, ребят. Спасибо. Габелла. Настя Лах, Ефрем Сюрдеган, Крыгевый Парагат. Олох, Чубайтик, Бирге, Каштагат. Настя, Юсова и это была Анди. Внутренний темперамент Махтал. Дмитрий. Я Анастасия Лай, Ефрем Шербатин Кулятилер, Анастасия Костюмачугей Багаи, Форматер Гайджер. Ну вот основной сам поход, что я говорю, тех Канады Дихандыбан, он был финал Чугей Багаи. Самый главный Чугей точка, да, это Гайджер. Хопкурдук Чугей Петер Дигит. Он имен Химбир был Ефрем Гамахтаным, это Юрин Халаттах, Холобра Кунисуля Люляли, Химбир Юлялирке, Юнкюлюр Голосырахан. Блин, чахчон нуке. Бар, хастыглас, мы нуке итенге, не дяханы, я под корсом бухи, дяханы, вот. Он эхеха мақтана бұд. Гүлюр сөйбетігер мақтал, салды әйетіне Аленаға атары бұд. Көрәчілер төң көрдігі болу, олыс тен долгелдар бейгі парылар бұд, Настя, он Ефрем, анна аға олырыс. Сөй бұттон, бұл мана тағатаны әтиеметі, кендер білемненелдер егер, нам ұлығығар тақса-тақса білемненелдер де? Ау, мен келемін мұнна, күнайы. Намтан келағанда? Намтан келемін, аға. Бұл білемнен әріген? Білемнен әрі. Нарады қағыз жас күлілем төмін, оны сразы айынлыймын. Тоғысан арғы мұнны бар бұн. Әне күнаңа тұттың күнайы ғыртығы төбі төрті өбіремен барды дүйінді? Бұл негелі аға білімнен ебіт олық аға яқты, если честно. Көстір де? Көстір, аға. Ефремға табылу аққа, аға, қысыдағына келбет аға көйен, ол еттен де. Оны хатыр аға үнкі өтірігін бай өген әбіт. Чығылын. Отын аз бұққа құлы бұра бастық үнкі өтін ғачығы етеде, олық әйгін бейге араға үнкі өп бұғылақ дейін ауын. Ата бұл тоқ ғырғын бай үнкі, сағын байын. Әне қаз бейді дүйжен етін барды ғаты қынады, қаз бейді туға ғым бір тоқтақ, Толкуйду, толкуйду, араған ұрықтақ қын бұғылақ, оны құлы бұры, бұй үнкі жә сағаланан музыката тұйған, әйге тақсан үнкілен керен барын, арай олым бұқ құлдан керен бар бұтыр, бағалысты аңаттан қол бұған әрі дейіп бұнна бағардым сәп, әте туақтан ағылында, сағаланда әте сұйға. Әте жарық қоқ, ұлғанық үшөйдік үсеріне жарттан бадық бұт, мен хатан біле келбәкке, вот, олейін, тұнық, үшөй білем қоқ. Оны тұн, сұры айытық сұргытығар долғы тұлақ бағай болу, де? Аха, каждый выход олық, реально нағанырық долғы тұлақ. Аха, оның бағы болу әжі. Отоқлы бірайын ұхуя әтші кейі бұғытнан сәп, бұл үнкілерге, профессионалі үнкілеріміне пәппен сәп, бұл көрі әтшілер көрін олырын үнкілеріктерін бағарар, сана ғым бір келер болуға, де? Кенер тоқтан сағалықтарын Тоқтан де, білген бұлағына бігей олық бұтығыр де, нағар бәк нағачы студиялар балар декен болы, бұл жүкускайға. Нағачы, мен бәйім намғалар омын ұртығым сұрауын, ха? Оны білген хана адақпына, келекпін әбәуіттек үнайы, олынны бәйім жарықтына деу күрдік. Так што, бағал стол студияларға бары сұруттарын, баға үнкілі құтын бағарар бұлақытына олық бейді бірелер, олық құтын әхеге, олық
Кайдах эхги баргдан бартна то тохтахат үнкүнү онна тем боле. Начи дүк хамсанар болар. Чүбө отахта? Онно. Кечек таганы онтон Эфрем эмбригин үнкүлү жарын деп кулунун онна сыреггер кыттыкстыры да хэ. Бу тугар араха бугол толкуйдаты ду ханаты ду умунна ду денсе жетүгү сананылын этинде. Ата блин ханы движениялар бунан роббун. Хаял толкуйда толкуйду хатавыты. Вот олунду. Умнан да кестинг бұғыла, олық тақсармын бәбі мен күлейіқпін хамағыр ханам келді. Сөй бұты барын әгетен күлемі бүкіткенден жүлдірсі бә санатын істебіппет. Ханан сұйға алғас барын дәйттіқтір әдебіт, сұйға тақымыдың көрін олырылыр. Онтан же Айхал, әйеха беребін. Салғы сына бұлы істехайын, Вячеслав. Сегодня я поставлю за смелость Ефрема 4 балл. Изабелла. Вячеславу, когда ты все хевин, имеет ее детрором. Дмитрий. Вы фримнар на сосиас, потом бедр на хачу идти. Мимка стадала на фихмане, где тюрька лекали, он перпетуем. Кину на хатол бы толку идут. Ольхинча, а с потом бедр тухана мне в поддук. Он и не керелен, и мир пихет уроровен. Бұндық барды қолбан 13 бал болы, жүлдір сүйбе күчік тағыны үрдік балыр тұрдылар де. Бұ Ефрем аспыққа үнкүйтін әме ұчоттан тұран. Жәрі көрәтшілер бейхақа төхек қолы хабер біттірі 254 қолаз. Әсіміз қолаз күчік тағыны әйтіне өттін көрәтшілер ола ата олыс сөбілен көрдіқтірі. Бастылы тәуінді. Бұ Голстау жонарға бұлхан мақтал. Онда бұл бүгін ем тұрау күні, онда етін естіні қарды, ем әті. Наға күскәліп түйіне. Күчік тағанын олыс үшіге күчік түгені бет, түгенден тұханамыд Ефрем етігер істің әғарды бетін ұйтабыд.